Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Bidan Eva. Kali ini ada yang lagi ISPA enggak? Ada yang belum tahu tentang ISPA? ISPA itu singkatan dari infeksi saluran pernafasan atas. Ya. Apa aja Bu solusinya bila kita terkena ISPA? Ya, yang pertama bisa kerokan ya. Dikerok itu enak banget kan, anget gitu ya. Solusi yang kedua, bisa datang ke bidan terdekat atau dokter terdekat. Biasanya suntikan, disuntik udah kepercayaan ya, biasanya kalau disuntik itu nanti bisa langsung sembuh. Aku kalau nggak disuntik nggak sembuh Bu. Nah itu udah percayaan banget. Terus bakteri apa aja sih yang bisa menyebabkan ini Bu, batuk panas pilek? Ada 3 ya. Namanya adenovirus, yang kedua rhinovirus, yang ketiga pneumococcus ya. Itu bakteri dan virusnya yang bikin penyebabnya seperti itu. Biasanya kan hujan, cuaca lembab, virus jadi makin subur sekali. Untuk makanannya, kurangi makanan pedas, terus istirahat yang cukup. Ya, untuk balita silakan ini obatnya untuk balita. Ya, bisa kita kasih nafsu makan. Jika ini umur 2,5 tahun ya, nafsu makan bisa 1 kali 1 sendok sirup. Di sini ada sendoknya, juga ada aturan pakai. Dikasih nafsu makan, soalnya perut kita juga harus kenyang kalau mau minum obat ya. Terus ini antibiotik bisa pakai atau tidak, soalnya kalau lebih dari 3 hari usahakan pakai antibiotik aja. Sirupnya bisa Pimtrakol untuk obat batuk pilek panas, ini Pimtrakol rasa jeruk ya. Ini bisa pakai antibiotik, bisa tidak. Kalau anak usia 2,5 tahun 3 kali 1 sendok sirup, ini 3 kali 1 sendok sirup. Nanti ini dikasih air, gak usah air panas atau air hangat, soalnya nanti makin menggumpal. Jangan lupa yang khusus yang ini karena antibiotik, jadi harus sampai habis walaupun pasiennya sudah sembuh. Ini untuk nafsu makan sedikit aja malam hari, sehari 1 kali 1 sendok teh. Itu untuk balita ya. Kalau untuk orang dewasa kasih yang simpel-simpel aja. Bisa TeraF, ini bisa dicatat ya Bunda. TeraF 3 kali 1, Yusimok 3 kali 1, Maxon 3 kali 1. 3 obat ini bisa barengan, bisa bareng-bareng ya. Khusus yang antibiotik ini harus sampai habis walaupun sudah sembuh, selama 2 hari sembuh harus sampai habis ya. Barengan nggak ada masalah sesudah makan. Ini untuk dewasa. Terus kalau ibu hamil kok tiba-tiba demam gitu, diperiksa apakah ada keputihan apa enggak. Keputihan itu yang enggak normal, warna kuning, gatal dan berbau, kadang warna hijau. Kalau keputihan itu juga ada yang sebagian panas, hanya karena keputihan aja. Minum aja Manja SR ya. Alamatnya di TikTok ada Manja SR 12 ya. Sehari bisa 3 kali 1 kapsul. Ini murah sekali, di bawah 100.000 kok ya. Untuk keputihan ibu hamil Manja SR 12. Oke, itu tips jika Anda terserang batuk panas pilek di cuaca yang seperti ini. Oke, jangan lupa subscribe channel ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.